Paris. 21 septembre 1800. Le soir. Quelle fièvre. Oh, chasser l'image qui me tue. Est-ce un songe? Est-ce une ombre? Est-ce celle que j'ai vue? Ah, c'est elle. Oh mon cœur, je ne peux t'y tromper. Et l'autre, d'un tel coup, ne pouvait te frapper. La revoir? Mais montrer du doigt, mais avilie. Oh, dans ma coupe encore, il manquait cette lit. Hier, j'étais allé le soir dans un saint lieu pour entendre prêcher la parole de Dieu. Par un vieillard du temple, échappé du martyr, dont la voix sur ce peuple a reconquis l'empire. La foule remplissait le portique et les murs. Caché dans l'ombre, au pied d'un des piliers obscurs, où les cierges du cœur, qui brûlaient par centaines, jetaient obliquement leur lueur incertaine, j'attendais que le flot du peuple débordé, tribunes, stalles, nefs, chœurs, et tout inondé. Et le front dans mes mains, appuyé sur la pierre, j'entendais sans les voir les pas rouler derrière. Et tout autour de moi les groupes curieux, qui causaient à voix basse en promenant leurs yeux. Tout à coup s'éleva, comme un murmure immense, des pieds sur les sillons quand la brise y commence. J'entendis frôler l'air, un plumage mouvant, sur ma brûlante peau mon front sentit le vent. Les rangs pressés s'ouvraient d'eux-mêmes, faisaient place, et puis se refermaient soudain sur une trace. Ce n'était que rumeur et qu'exclamation, d'étonnement, d'ivresse et d'admiration. Un instinct machinal me fit tourner la tête pour voir l'objet charmant de la foule distraite, mais il n'était plus temps. La femme avait passé, son sillon dans l'église était presque effacé. Je n'ai vu qu'une taille et des épaules nues, où flottaient sous des fleurs des tresses répandues, et qu'un sourire errant et l'amoureux regard annonçaient, devançaient, suivaient de toute part. C'est bien elle, disait un jeune homme. Ah, c'est elle, ce ciel dont on nous berce, en a-t-il d'aussi belle? Non, jamais ces pavés n'ont frémi sous les pas d'ange aussi divin que l'ange d'ici-bas. Elle, lui répondait son voisin, c'est son ombre, peut-être, car du temple elle craint jusqu'à l'ombre. Et jamais ses beaux pieds, d'adorateurs suivis, n'ont foulé pour prier la poudre des parvis. C'est là son seul défaut, hélas, la tendre femme. On dit qu'au désespoir, elle a vendu son âme. On ne la vit jamais s'approcher du saint lieu. Elle fait croire au ciel et ne croit pas à Dieu. C'est elle, cependant. Tiens, en veux-tu la preuve? Regarde sa ceinture et son collier de veuve. Vois celui qui l'amène. Eh bien, c'est lui, le martyr d'hier et l'élu d'aujourd'hui. Qu'il se hâte au bonheur, car demain, quel dommage, qu'une beauté si pure, ô Dieu, soit si volage. Plutôt quel bonheur qu'elle fasse courir la coupe où chacun veut s'enivrer et mourir. Mais au sermon, mon cher, que viendrait-elle faire? Elle y vient comme nous, ma foi, pour se distraire, pour entendre des mots saintement cadencés, ou sur l'orgue des airs qu'elle n'a pas dansé. Car on dit que, depuis sa première aventure, de l'orgue dans ses nuits elle aime le murmure, sans doute en souvenir du beau mugissement qu'il entendait si haut chez son premier amant. Tu sais, mais l'orateur, se levant de la chaire, murmura sourdement son texte et les fit taire. Il parla du bonheur de mourir pour la foi, des martyrs immolés pour l'Église et le roi, et, sur leurs orphelins évoquant leur mémoire, toucha jusqu'aux sanglots son immense auditoire. Des larmes de pitié montaient à tous les yeux, chacun se dépouillait de son denier pieux. Une femme, on disait qu'orpheline elle-même, des malheurs de ces temps, elle était un emblème. Du vieillard précédé, une bourse à la main, parmi les rangs émus se frayait un chemin. Et, faisant résonner le don dans la corbeille, à la sainte pitié sollicitait l'oreille. On entendait au loin que sa timide voix, le prêtre qui frappait le pavé de sa croix, ou du denier sacré la chute monotone qui sonnait en tombant dans l'urne de l'aumône. Des rangs voisins du mien bientôt elle approchait. D'avance dans mon sein déjà ma main cherchait le bol de l'autel, quand, relevant la tête, mon regard dans le sien se rencontre et s'arrête. Et, comme fasciné par l'œil qu'en vain il fuit, chacun de nos regards suit l'autre qui le suit. Elle semblait chercher à travers un nuage à distinguer de loin les traits de mon visage, et je voyais le sien dans mon œil revenir, comme une ombre montant du fond d'un souvenir.
À chaque pas de plus, la fatale figure m'entrait plus rayonnante au cœur, mais à mesure que mon œil ébloui, qui plongeait dans le sien, fixait son œil ouvert et fixe sur le mien, comme si tout son sang eût coulé par sa vue, je la voyais pâlir et changer en statue. La prunelle immobile et le pied suspendu, le cou penché, le doigt vers ma place étendue, faire un pas, reculer, dans son sein qui se pâme, chercher un cri qui meurt et qui manque à son âme. Puis enfin, sans couleur, sans voix et sans regard, glisser inanimé au bras du saint vieillard. Moi-même, sans jeter un cri, sans faire un geste, j'étais mort de sa mort, mais j'ignore le reste. Quand je me réveillai comme de mon tombeau, la nef était muette et vide, un seul flambeau brillait comme une étoile au cintre de l'église. Le soir, dans les vitraux, faisait teinter la brise. L'heure sonnait 8 coups au cadran de la nuit. Pilier en pilier, je m'échappais sans bruit. À force de douleur, mon âme était tarie. La revoir, c'était trop. Mais la revoir flétrie, mais la revoir tomber, ange d'illusion, le scandale du monde et sa dérision, par moi, par mon amour, par ma vertu peut-être. Oh, quel doute mortel en moi je sens renaître. Ange que le bonheur aurait sanctifié. Dieu, ce serait... C'est moi qui t'ai sacrifié.